Wengane zothi impela sibona lapha ke Hlabane se-Orlando Pirates wena ke uThembinkosi Lorch njengoba ke inkantolo ke ebisana ke eyamgweba ke yamgixabeza ke iminyaka emithathu ke ebhadla ke ejele yabese yamhlawulisa ke imali elinganiselwa ku-100,000 ke rand. Kanti ke sokhumbula ke wengane zakuthi yena ke lo mdlali ke wavulela ke icala phana ke owayizona ke nayo kuyona ke intombi ke yakhe labona ke inkantolo ke yamthola ke enecala yabese athi cha impela ke wena ke asizogweba ke manje kodwa ke udaba lakho safuna ke sithi uhlalela phasi ke selidingide. Hayi ke wengane zothi impela yona ke inkantolo ke bese yenje njalo ke namhlanje njengoba ke impela ibizana ke yamnikeza phana ke iminyaka emithathu ke ebhadla ejele kodwa ke yalangiswa ke iminyaka ke emihlanu ochaza ukuthi ke wengane zothi impela yona ke uThembinkosi Lorch ke angeke phela ke azi angene ngaphakathi ke ejele kodwa ke uqashwe ke ngalo ke isolo khozi ukuthi ke angaphinde phela ke enze ke icala ke elithi ke alifane njenganaleli mangabe ke walenza ke ingapheli ke iminyaka emihlanu yosho ukuthi ke wengane zothi impela ke yena ke uThembinkosi ke uyobhadla ke ejele ke yona ke leminyaka ke emithathu. Hayi ke wengane zothi impela ke zinjalo ke izindaba ke besiniphathele zona kodwa thina ke simbosa sithi MTV sithi nje ake sithi khumu ihlangano ivideo elandelayo.